En un pueblo apartado, rodeado de montañas y niebla, existía una leyenda oscura que pocos se atrevían a contar. La historia hablaba de una joven llamada Isabela, quien, a pesar de ser hermosa y de corazón puro, sufrió una tragedia que marcaría al pueblo para siempre. Aquella tragedia era la boda de la muerta. Isabela había crecido en el pueblo, en una familia conocida por su bondad y honestidad. Desde pequeña, su vida fue un cuento de hadas. Se enamoró de Javier, un joven de familia humilde, pero con un corazón lleno de amor y ambición. Su relación fue rápida, pero profunda, como las historias que se cuentan al calor de una fogata en las noches de invierno. Nadie pudo imaginar que un amor tan puro terminaría en tan horrible destino. La noche antes de su boda, el pueblo entero estaba en celebraciones. La iglesia estaba adornada con flores frescas, las campanas sonaban al compás de la alegría, y la gente bailaba bajo las estrellas. Sin embargo, algo oscuro se cernía sobre la felicidad de Isabela. En la misma iglesia donde se iba a celebrar su unión con Javier, una extraña figura apareció en la oscuridad. Nadie vio su rostro, solo una sombra que se movía con rapidez y que se desvaneció antes de que alguien pudiera reaccionar. Esa noche, Isabela tuvo una pesadilla extraña, tan vívida que parecía real. En el sueño veía a Javier, pero no el hombre lleno de vida y alegría con el que había compartido tantos momentos, sino una versión distorsionada de él, con ojos vacíos y una sonrisa torcida. El Javier de su sueño la miraba con una frialdad espeluznante, y le decía: «Esta boda no debe ocurrir». Despertó sudando, temblando, con una sensación inexplicable de angustia que no lograba comprender. Pero pensó que solo era el estrés de los preparativos y la emoción del día siguiente. Lo que no sabía Isabela es que ese sueño no era solo una pesadilla, sino una advertencia. La boda comenzó sin contratiempos al día siguiente. La iglesia estaba llena de familiares y amigos, todos celebrando el amor que, pensaban, Isabela y Javier compartirían por siempre. Ella, con su vestido blanco inmaculado, caminaba hacia el altar con una sonrisa radiante, pero en su pecho sentía algo extraño, como si algo estuviera mal. Cuando llegó al altar y vio a Javier, algo en él no parecía correcto. Había algo en su mirada, algo que no podía identificar, pero que la helaba por dentro. Sin embargo, el sacerdote comenzó la ceremonia, y la multitud se unió al momento solemne. Cuando Isabela miró a Javier nuevamente, un escalofrío recorrió su cuerpo. Sus ojos, antes llenos de amor, ahora parecían vacíos, sin vida. En ese instante, Isabela escuchó un susurro bajo, como si alguien estuviera hablando directamente en su oído, pero no había nadie cerca. «Este amor es una mentira», decía la voz, llena de furia y desesperación. Isabela intentó ignorarlo, pensando que su mente jugaba trucos con ella, pero las palabras resonaban en su mente como un eco incesante. Fue en ese momento cuando algo extraño ocurrió. La iglesia, antes tan llena de luz y risas, comenzó a oscurecerse, y una extraña neblina se levantó del suelo. La gente en los bancos parecía estar en trance, como si una fuerza invisible los estuviera controlando. Antes de que pudiera comprender lo que estaba sucediendo, Javier se acercó a ella con una sonrisa siniestra, y tomó su mano con una fuerza que la sorprendió. Era como si una sombra se apoderara de su ser, algo maligno que no reconocía en él. «Te he estado esperando, Isabela. Eres mía, al fin», susurró. Desesperada, Isabela intentó soltar su mano, pero era inútil. Javier comenzó a arrastrarla hacia un altar oscuro que nadie había visto antes en la iglesia, un altar cubierto de velas negras y símbolos extraños. Los murmullos del pueblo aumentaron, como si el lugar entero estuviera respirando con una fuerza sobrenatural. Nadie intentó detenerlos. Nadie se atrevió a moverse. En ese momento, un grito desgarrador resonó en la iglesia. La madre de Isabela, en un último intento por salvar a su hija, corrió hacia el altar, pero cuando intentó tomarla de las manos de Javier, su cuerpo se desplomó en el suelo, como si una fuerza invisible la hubiera empujado. La madre, moribunda, susurró con sus últimas palabras: «No te cases. Él no es... él...». Isabela, ahora aterrada, intentó comprender lo que sucedía. Pero antes de que pudiera gritar, Javier la besó en los labios, y la oscuridad la envolvió por completo. Cuando los habitantes del pueblo llegaron a la iglesia, encontraron a Isabela arrodillada frente al altar, con los ojos vacíos y el rostro pálido. Javier había desaparecido, y la iglesia estaba nuevamente en calma, como si nunca hubiera sucedido nada. Nadie se atrevió a acercarse a ella. Todos se retiraron, temerosos de lo que había ocurrido. Isabela fue enterrada en el cementerio del pueblo, pero no descansó en paz.
Su cuerpo, intacto, parecía esperar algo. La gente comenzó a susurrar que, cuando la luna llena iluminaba el pueblo, se podía escuchar una música suave proveniente de la iglesia, como si una boda estuviera por celebrarse, pero nadie osaba ir a investigar. Pasaron los años y el pueblo vivió en paz, pero siempre con la sombra de la tragedia sobre ellos. Una noche, muchos años después, un joven llamado Antonio se mudó al pueblo y, atraído por la leyenda de la boda de la muerta, decidió investigar. En la víspera de su boda, Antonio visitó la iglesia desierta, ansioso por desvelar el misterio. Cuando entró, vio algo espantoso. La figura de Isabela, vestida con un vestido de novia, caminaba hacia el altar con una sonrisa en el rostro, pero su mirada era vacía, como la de un muerto. Isabela se acercó lentamente y susurró: «Ahora eres mío». Antonio intentó huir, pero la iglesia lo absorbió. Su alma quedó atrapada entre los muros de aquel lugar, como la de Javier y todos los demás que se habían atrevido a desafiar el destino de la boda de la muerta. La leyenda persiste en el pueblo. Nadie se atreve a acercarse a la iglesia, especialmente durante la luna llena. La boda de la muerta sigue celebrándose, y los novios que se atreven a ignorar las advertencias pronto se encuentran atrapados en un matrimonio eterno con las sombras.